Вес очень большой. Бадӟым сумкаын 300 доза вакцина, сое температурая вань куронъёсты чакласа вутто. Привозим мы вакцину, строго соблюдая холодовую цепь. Вакцина не размораживается, не опускается ниже 30 градусов. Минус 18 — это уже критический у неё предел. То есть ниже этого она не опускается. Кияса ёрос эмъяськонние куатетӥзэ вакцина вуттӥзы, нырысетӥ партиос туж пичиесь вал. Вакцинировано первым компонентом 390 человек. То есть это весь объём от полученной вакцины. И второй компонент у нас идёт согласно графика. Вакцинировано порядка 300 человек. То есть в приоритете у нас лица старше 60 лет и лица, имеющие какие-либо хронические заболевания сердечно-сосудистой, дыхательной, эндокринной систем. Вакцина пуктыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл, тросгес арлыдоос гожтӥсько. Держите. И всё. Всё. Полчаса сидите в коридоре, никуда не уходите, ладно? Кызьы вакцина вуэ, каждый нунал, нуналлы быдэ пуктылӥськом прививка. Первичнойзэ 20, 30 пуктӥськом, собере кыкетӥзэ уже обед бере пуктылӥськом. Вакцина пуктэм бере побочный эффект ӵем луылэ, субфебрилитет нимаське, кыӵе ке но озноб, признаки острой респираторной инфекции в течение первых суток, как правило, сыӵе вань. Прививка пуктон интызы висе, сыӵе вань. И всё так. Чередмы вань, кызьы со тэк, вакцина, ну, сразу со ӧвӧл, кӧня кулэ. Али милям лист ожиданиын 80 пала адями гожтэмын. Та арняе вуттэм вакциназэс Киясаын ньыль нунал куспын пуктыса быдтозы, туннэ нуналлы куиньмос люкетэз ӧвӧл ни. Вордӥськонэн тазалыкез утёнъя министерствоын улӥсьёслэсь лыдзэс чакласа, вакцинаез выльысь ёросъёс куспын люкозы. Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Спасибо.